I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa sniaw rai, wa chah yoo beiñ chah leh beiñ ka wi ka kynthai kawa na Ri Bhoi District, pyn ha ka dorbar chnong. Tæ ka yi ka katæ ka bru, wei ka yi ka katæ ka chnong? Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ yow krum de u pynslem, ton sdang i direct cha ki khubor. Ha i wi ni i jia wa sniaw phylla iwa man leh i jia wa sniaw rai iwa da jia ha Ri Bhoi District, hei wa ka dorbar chnong Pathor Daro, hei yoosih ya ka wi ka kynthai wa sah wa chong pyn hapoh ka chnong, da pynsih ki ya ki jingthung yong ka, dep tæ pynduh um haroh ki ya ka. Wei ymtoh du itæ, da kyntait ki leh ya ka yung ka sem ka yong ka. Katkam wa ong da katæ ka kynthai, ini waroh da jia i neibhah wa kheiñ palat chnong ki ya ka. Ini i jia toh iwa da jia ha u bnai nyngkong yong uni u snem, tangwa da ujor wan dang ini wat wa dep cha ki pulit da katæ ka kynthai wa chah leh beiñ, wa tip pyrtuit kam ka Regina Marbaniang. Katkam wa da khana da katæ ka kynthai da ong ko wa kiwa yakhmat yong ka chnong Pathor Daro wa ki nongchong chnong, da wan ki ha iti i thaw yong ka ha ka 23 tarik u bnai wa nyngkong, dep tæ leh pynsih ki ya ki jingthung yong ka, wei kiti ki jingthung toh u kwai wa u sohtroiñ. Wei ymtoh du itæ leh wat ka um pipe wa yoh ko na ka Jal Jeevan Mission leh da chah pynduh noh ko ha ka chnong. Katæ ka bru da ngait ko wa i daw wa chah leh beiñ chah yoo beiñ ko kamtæ ha ka chnong, neibhah wa man ko ka bru wa dooh wa duk, wei ymtoh kawa em yei stad i tip. Kamtæ, hei sniaw kut lad hajrong wym em wa yarap ya ka, katæ ka bru da ujor noh ko cha ki pulit yei tæ wa leh katæ ka chnong ya ka. Katni sngi na aitæ, la hei dooh hei duk, wei khlem i stad i tip u im na aitæ, la step bai da yoo beiñ ki wi. Ha kani ka pyrthai wa thymme kawa katni, lada man phi kiwa dooh wa duk, lada ym em poisa phi leh, lada em phi yei stad i tip dang burom bait ki bru, tangwa lada ym em phi waroh ar tylli na aitæ, da chah yoo beiñ bait. Kam ha kani ka khubor leh pyn da ka dorbar chnong wa yoo beiñ leh beiñ ya kani ka bru, kat wa man ka pli kawa bieit, wei kawa dooh wa duk, haduh kat won sniaw war ai ya ka. Tæ toh, i wow Blai Kynrad u emlang u wa ka, khnang wa yow lait ko nei jingjar mynsiem. Tæ ka jingsneiñ wa yoh i na kani ka khubor wa lada dooh i kat wa dooh leh, ym hoi u dam i u pynlai skur ya ki khon ki kti yong i, khnang wa yow yoh ki yei stad i tip, wei yow lait ki u chah yoo beiñ mynstep mynkawi. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe, wei ngat ha u tu bell notification wa em heitu, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor, wei leh u man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor wa phylla hei ktien Pnar. Khublei chibun.